Lexbar n lxir. Yiwet n nnuba s taqbaylit yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Mselxir fell-awen. Nefṛeḥ imi aṭas yid-wen i aɣ-iketben, mačči kan ad tessutrem tektabin, lameɛna imi tebɣam ad aɣ-txebrem ɣef lefṛaḥ i tesɛam ad tsellem nnuba s teqbaylit i d-itekken seg tmurt n ɛla berra Lezzayer. Yekteb yiwen ilemẓi ddurt iɛeddan, yenna-d: "Acuɣef ur tettakem ara yiwet n nnuba mkul ccher ad teɣrem tibratin-nneɣ?" Iwakken ara nmissin, iwakken ara nsel acu qqaren atmaten-nneɣ nniḍen ɣef nnuba-nwen. Ayagi d ṛṛay n lɛali. Ihi, ketbet-aɣ, ceggɛet-aɣ asefru ay tketbem, ssutret-aɣ ayen ur tefhimem ara deg wayen i awen-nxebber mkul ddurt di nnuba lexbar n lxir. Aṭas i aɣ-yessutren ad nesɛeddi lɣennat n Leqbayel, ayagi ulamek. Ihi fiḥel ma tketbem-aɣ ɣef ssebba-agi. Llan wiyeḍ ibɣan ad nɛawed ismawen-nsen deg ṛṛadyu. Ma nufa tabrat lɛali inefɛen ad tt-nɣer, imiren ad nɛawed isem n win i tt-iketben, lameɛna ur nettɛawad ara isem n wat uxxam-is, ur neqqar ara lɛelwan-is, ḥaca d temdint anida yezdeɣ. Ayagi yelzem i lxir d laman-nwen. Ketben-aɣ sin imdukal deg Lḥeṛṛac, yiwen isem-is Sliman, wayeḍ Muḥemmed. La slama-nwen i sin, ma yella tettḥessisem iḍ-agi. Sliman Muḥemmed ssutren-aɣ di lweqt Imaziɣen n zik izedɣen Lmeɣreb. Acu d ddin-nsen? Ɛlaxaṭer nessen ǧedd-nneɣ yerra-ten d amasiḥi. Ɛni Imaziɣen merra lweqt-nni llan d imasiḥiyen? Nniɣ-awen xaṭi. Imaziɣen ur llan ara akk d imasiḥiyen zik. Uqbel i kecmen at Ṛuma ɣer tmura n Lmeɣreb, sɛan ddin iman-nsen. Ddin-nni iqqim ɣer ass-agi, ulama ixelleḍ tura s ddin n Waɛraben. Ddin-agi Imaziɣen iferreq gar leɛbada n lejnun d leɛbada n yemrabḍen, ama mmuten ama ddren. Imaziɣen n zik umnen belli tilin-nsen tettkel ɣef kra n tizemrin iffren deg ttjur, deg lɣiran, deg lɛawanser n tmurt. Qqaren tettwaf ɣur-sen lbaraka. Ɣer ass-agi, di tudrin n udrar, tiḥdayin ur nzewwej ara neɣ tmeṭṭut ur nesɛi ara mmi-s, ad cerrgent kra n lkettan seg tiqendyar-nsent, ad ɛelqent ɣef tzemmurt i wakken ad afent lbaraka. Cḥal medden i ttruḥun mazal ɣer tiqubtin n yemrabḍen i wakken ad afen lbaraka d ccfa. Ayagi d ddin Imaziɣen n zik. Ǧedd-nwen ira-ten, itbeɛ ddin-agi armi yufa deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ tazmert yifen tizemrin merra yellan deg ddunit. Win itteklen ɣef tazmert n lejnun, ittkel ɣef tazmert n ṭṭlam. Nessen s wayen yettwaketben belli Cciṭan d lmir n ṭṭlam, yettwaḍeggren seg igenni imi inufeq ɣef Ṛebbi. Win yetteklen ɣef lejnun, yettkel ɣef tazmert n Cciṭan, ɣef tazmert n win ilan d aɛdaw n Ṛebbi, lxelq-nneɣ. Imasiḥiyen tteklen ɣef Sidna Ɛisa yeddren ɣer uyeffus n Ṛebbi, lxelq n wayen akk ilan di ddunit. Yettwakteb di la Bible, mkul lemzeyya n lɛali, mkul tikci ikemlen, mkul lbaraka ṣubben seg yusawen, sɣur Bab n tafat. Ɣur-s ur illi ubeddel. Ayen ilan deg lqaɛa yettbeddil, ama d lɛawanṣer d ṭṭjur, ama d lɛibad. Yiwen wass llan, azekka-nni ulac-iten. Lameɛna ila yiwen ur nettbeddil ara, Sidna Ɛisa d yiwen, d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem. Yettwakteb Sidna Ɛisa d ṣṣifa n Ṛebbi ur nettwali ara, d amenzu ɣef mkul lxelq. Yis ay ttuxelqent leḥwayeǧ akk ilan deg yigenni d lqaɛa, kulci yettuxleq yis diɣen i netta. Illa qbel kulci, kulci itbed seg-s. Netta d amezwaru i d-ikkren seg lmegtin, alaxaṭer Ṛebbi ibɣa yis ad ifru kulci s yiman-is, imi yis i yuqem tifrat s idammen-is i d-ifka d lefdi ɣef ṣṣalib. Sliman d Muḥemmed bɣan imken ad afen ddin lejdud-nsen iwakken ara t-tebɛen. Nukni nenha-yasen ad qeblen ameslak iddren, win ibeddlen tikli n ǧedd-nsen iraten, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ, alaxaṭer idder. Imi yella ɣer uyeffus Ṛebbi, yesɛa tazmert ad isellek s lekmal wid akk iqerben yis ɣer Ṛebbi, lxelq-nneɣ, lxelq n wayen akk yellan deg ddunit. A Ssid Ṛebbi lɛalamin, uqem aṭas lmumnin, gar wid llan di tmurt-a, ad amnen s Sidna Ɛisa. Safulun imdanen, deg waḍu sellek-iten, ḥkem deg wulawen-nsen, iwakken ad k-ɛeǧben. Ikteb-aɣ yiwen isem-is Sɛid, izedɣen deg lǧiha n Lpari. Iceggeɛ-aɣ-d asefru-agi ara wen-ɣreɣ tura. Ceggɛeɣ-d ula d kunwi, imken ad t-nɣer deg nnuba-agi. Ataya asefru n Sɛid, wissen ma d netta i t-ifesren. Ilul-d uqcic d aleqqaq, i t-id-ifkan d axlaq, mačči d lɛibad, aḥmaq. Ilul-d uqcic ilemẓi, i t-id-ifkan d Ṛebbi, mačči d lɛibad, imecḥi. Ferḥet ay ijga ternum aqcic nnig lkanun, terwiḍ ssedɛa m leɛyun. Afraḥ ay ajgu alemmas, aqcic i Ṛebbi deg mmas, yerwet sebɛa bu tissas. Titbirt timeqbelt terna rric, deg lejnan ay tettɛeccic, illi-s leflani tesɛa-d aqcic. Ataya wamek teḍra talalit n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Meryama, yemma-s yettwaxetben i Yusef, tuɣal terfed s tadist s Ṛṛuḥ Lqudus, uqbel ara d-ilin lwaḥid. Yusef, argaz-is ilan d bab lḥeqq, yugin ad yawi lɛar fell-as, iɛebbul-as ibrus s tuffra. Akken ittxemmim ɣef wayagi, iḍher-as lmelk Ṛebbi di targit, inna-yas: "A Yusef, mmi-s n Dawed, ur ttagad ara ad tawiḍ Meryama d tmeṭṭut-ik, alaxaṭer tadist-is tekka-d seg Ṛṛuḥ Lqudus. Ad tarew aqcic, ad as-tsemmiḍ Ɛisa, alaxaṭer d netta ara iselken medden si ddnubat-nsen." Ikteb-aɣ-d yiwen isem-is Dris, iqqaren deg Lezzayer. Yenna-d: "Bɣiɣ s wul-iw irkul ad tebɛeɣ leqraya n wawal Ṛebbi, iwakken ara yettufeǧǧeǧ wul-iw, ad afeɣ lefṛaḥ, lɛafya d lḥurriya seg ddnubat-iw." I yebɣa ad aɣ-d-yefk Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ifkan iman-is fell-aɣ d lefdi. Yenna-d: "Dɛut Ṛebbi fell-i d wat uxxam-iw, iwakken ara naf leslak." Ittwakteb deg wawal Ṛebbi: "Dɛut Ṛebbi wa i wa, iwakken ara teḥlum." Ddeɛwa n ṣṣeḥ uḥeqqi tesɛa tazmert tameqqrant. Issinet a leḥbab, llan aṭas n lmumnin n Sidna Ɛisa i ttedɛun Ṛebbi ad ttuselken wid ittḥessisen i nnuba n lexbar n lxir. Ittwakteb ayagi yelha, diɣen meqbul zdat Ṛebbi yebɣan ad ttuselken akk medden, ad awḍen ɣer tmusni n tidet. Alaxaṭer yiwen Ṛebbi yellan d yiwen umcafeɛ gar Ṛebbi d imdanen, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ iseblen iman-is d lefdi i medden irkul. Lameɛna acḥal yid-wen ittḥessisen kul ddurt i nnuba-agi, imi tefṛeḥem ad tsellem tameslayt-nwen deg ṛṛadyu, lakin lmeɛna n wayen tsellem ur ikeččem ara ɣer ulawen-nwen, ur tqeblem ara. Ittwakteb ma iḥeǧǧeb Inǧil-nneɣ, iḥeǧǧeb ɣef wid ur nettamen ara, iwumi Cciṭan isderɣel leɛqel-nsen iwakken ur tettcerriq ara fell-asen tafat n Inǧil n lɛaḍima n Lmasiḥ, ilan d ṣṣifa Ṛebbi. Ɛni Cciṭan isderɣel leɛqel-nwen iḍ-agi, a leḥbab? Ṭalbet-as i Ṛebbi ad ifeǧǧeǧ ulawen-nwen, dɣa ad ikkes ayen ittɣummun leɛqel-nwen. Llan wid ittḥessisen am Dris, ibɣan nezzeh ad ɣren awal Ṛebbi i yiman-nsen iwakken ara afen lefṛaḥ, lɛafya d lḥuriya si ddnubat-nsen i yettqellib netta. Lameɛna akken ittwekteb, ḥefḍen kul ass ur zmiren ara ad awḍen ɣer tmusni n tidet, alaxaṭer mazal ttaṭṭafen deg ddin d leɛwayed n tmurt-nsen. Win yettqelliben ad ittusellek s tazmert n lefdi n Sidna Ɛisa, issefk ad yesɛu lebɣi diɣen ad iserreḥ i leɛwayed, i leḥwayeǧ nniḍen, iwakken ara yelḥu deg ubrid ajdid i ihegga fell-as Ṛebbi deg Sidna Ɛisa. Ittwakteb, ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa, d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Tagi d talalit tajdiṭ. Aql-aɣ nettdeɛɛu Ṛebbi fell-ak, d at uxxam-ik a Dris, am akken nettdeɛɛu Ṛebbi fell-awen akk, s yisem n Sidna Ɛisa. Nessen Ṛebbi ad iqbel ddeɛwa-nneɣ, imi yebɣa ad ttuselken medden irkul. Lameɛna yefka-aɣ mkul yiwen lebɣi ad nextir. Ur aɣ-izemlil ara ad netbeɛ abrid-is. Ittraǧu ad yini mkul yiwen seg wul-is, umneɣ, a Ṛebbi sellek-iyi seg ccek. Kkes irkul ayen illan deg wul-iw ay amsellek, men kul zzux, lkedb d urfan, sellek-iyi ula seg ccek. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu s tdukli. Llan sin i aɣ-iketben, qqaren diɣen di Lezzayer. Ssutren-aɣ tteswira n Sidna Ɛisa ɣef ṣṣalib, yeɛni lkrusifi, lameɛna ur nesɛi ara leḥwayeǧ-agi merra ɣur-neɣ. Wid i d-ttẓallan zdat lkrusifi, amzun ɛebden leṣnam. Ayagi d ddnub zdat Ṛebbi i d-innan, ur tesɛiḍ ara iṛebbiten nniḍen zdat udem-iw. Ur ten-tqeddceḍ ara, ur ten-tɛebdeḍ ara. I nekkni wid i aɣ-issutren lkrusifi, yerna llan aṭas i aɣ-ten-issutren. Ḥesben ad afen deg-sen zzheṛ, ad rebḥen leqraya neɣ di lxedma-nsen. A leḥbab, ma tebɣam ad trebḥem deg ddunit, qerbet ɣer Ṛebbi s Sidna Ɛisa yeddren. Dewɛet awal-is, dɣa ad ken-ibarek s mkul lbaraka, ad awen-d-yefk lferḥ d lɛafya deg wulawen-nwen. Ma tqerbem ɣur-s s yisem n Sidna Ɛisa yemmuten ɣef ddnubat-nwen, win iɣelben lmut, ittilin ɣer uyeffus n Ṛebbi ad icafeɛ ɣef wid yetteklen fell-as i leslak. Lǧawab n Ṛebbi d yifen n lǧawab n bunadem. Tella yiwet tektabt yesɛan deg-s imeslayen si lektub iǧawben i kra usteqsi n wid yettqelliben Ṛebbi. Tektabt-agi, lǧawab n Ṛebbi, tettili s taqbaylit, s tafransist, la akk s taɛrabt. Ketbet ihi i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Azekka tameddit, nnuba Tazmert n Lmumen tettili ɣef lweqt-agi. Nnuba Lexbar n Lxir tettili dima ass n lǧemɛa tameddit, f lweqt-agi diɣen. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Rnut-iyi kra usteqsi ɣef wayen ur tefhimem ara deg nnubat-agi. Aql-i ttrajuɣ tibratin-nwen. Azul, a wen-ibarek Rebbi.